ibali o kenye letsoho mo re leng teng re tlo kgutlela ya o Jakobo chapter number 1. Hallelujah. Ha dintho di o hlahela o ska bona ekare hobaneng wena verse number 2. Bana beso le tle le lekanye ke thabo fela. Ha le hlaelwa ke meleko e mengata. Le ntse le tseba hore ho lekwa ha tumelo tsa lona ho hlahisa mamello. Ka ona mamello e tlameha ho phetheha tshebetsong ya yona. Le tle le be ba phethehileng. Ba hodileng ruri. Ba sa hlokweng le thopong. Mamela bona ko utlwetse. Batho ba bangata ba ne ba ipotsa potso ena. Ba mpotsa hore na mokudi ha e le mona molekane wa hao o tlohetse. Ha e le mona dintho di o hlahetse tse bohloko. Hobaneng na? Mamela bona Bebele e bua mantsana. E re o thabe ke hona dintho tse bohloko di o hlahela. Hobane di phethisa wa phethahala pela Jehova. Lengolo le badile le bua mantsana le re na bophelo ba rona bo fetisitseng na. Hallelujah. Amen. O dula o ara ka dinako tsohle. O dula o ara ka dintho tse o lahlehetseng. O dula o ara ka dintho tse o no na le tsona kapa tse o batlang ho ba le tsona. Mare bona mamela bona ko utlwetse. Bona le lengolo le leng tse reng ke eng e ka re kgawanya le lerato la Kreste. Na ko hlopheha, na ke tlala, na ke bofuma, na ke ena. Mo Paulo se bua mantsana a re ha o letho le ka re kgawanya le Kreste. Hona le e mong ha ka tlohellwa fela ke mathata. Ba bang ba ka ba ipolaya ha ba feta maemong a jwalo. Ye mong ha utlwa fela hore molekane wa hae o mo tlohetse a ka ba ipolaya a ithunya a etsa mehlolo. Why batho ba o ara o batla ho ithunya? Hobane ha ba tsebe eo ba nang le yena. Bebele e bua mantswana e re eo le nang le yena ho fetisa eo a leng lefatsheng. The one that is in us is greater than the one that is in the world. Greater is he that is in us than the one that is in the world. Ya moholo ke eo ya leng ka hare ho rona ho feta ya lefatsheng. Yona ya moholo ya ka hare ho rona ke etsa hore ka hare ho rona ho kopotse tshepo, ho kopotse tumelo. Haebane o no utlwa ekare wa hloleha, o utlwa ekare ho na le kgotso, ho na le mokare wena ho kopotsa taba e etsa hore o tswele pele. Ha o nyahame. O utlwa hore o tswela pele. Ntho e etsang hore batho ba se ba tswela pele ke ho hloka morena Jesu. Ha motho a sena morena Jesu pelong ya hae mathata a hlaha. Ha motho a sena morena Jesu pelong ya hae mahloko a hlaya. Mahloko a hlaya le dintho tse bohloko di a hlaya. Mafu a hlaya, ditlhoko di a hlaya hobane motho ha itshwareletsa ka Jesu. Ha ne re tswela pele pineng ye nngwe le ntse re bina mona. E re o lefika la ka Jehova, o lefika la ka Jehova. Lefika la hao ke mang? Bebele re ho rwakwe letsoho motho ya itshepetse motho. Empa ha o itshepetse Modimo, Bebele bua mantswana e re o tlo thola matla a matjha, o tlo fofa jwalo ka ntsho. Hallelujah. So tshepile mang? Hallelujah. Kajeno batho ba na le dipelaelo tse ngata. O belaetswa ke eng kajeno? Ke eng seo o belaetsang today? Ke eng seo o belaetsang bophelong ba hao kajeno?
tliswa ke haleluya le ka baka la diaparo le belaela ke le mokgwa o dihlaka tsa naha di melang ka wona. Bebele le skabela bila ka mantswa bebele ne ntse tseba hore mehleng eo batho ba tla etsa jwang ba tla itshepela diaparo mamela bona ko mfetse mamela diaparo ha di tlise kgalalelo ho motho kgalalelo e tliswa ko tshaba modimo kgalalelo e tliswa ke mologodimo kgalalelo e tliswa ke ho ikokobeletsa modimo ho etsa thato ya modimo mamela bona ko mfetse kgalalelo ha e tliswe ke motho ya tsamayang kereke kgalalelo e tliswa ke taba ya ho kenwa ke pholoso e seng ho tsamaya kereke ya pholoso batho ba bangata ba pelaetswa ke dintho tse ngata o bane le dikerekeng tse fapafapaneng ka jeno batho ha ba fihla mono ba nkuwa ka maemo ba bewa ka maemong a itseng e ka ba ke kereke ya mofuta o itseng ha e baneng ho fihla motho ya itseng e baneng ho na le maemo a itseng lefatsheng lena e ka ba ke eng kapa eng o fihla a bewa ka maemo a lefatsheng mare modimo a re o ska ba tshwenywa ke letho ska tshwenya hobane ha o tsebe o ja eng ska tshwenya hobane ha o tsebe o apara eng dintho tseo kaofela modimo ya o hlokometseng ba esong re na le modimo ya re hlokomelang re na le modimo ya re ratang re na le modimo ya re ratang re na le modimo ya re boulellang bebele ya ka ke bala e bua mantjana e re ke modimo ya boulellang a ke a o tlohela ke a o lahla a re mehopolo ya hae sebakeng sa hao ke e metle ka dinako tsohle a re ke mehopolo ya kgotso ke mehopolo ya ho etsa hore o atlehe haleluya a se ya bokgopo haleluya Le mokgwa o dihlaka tsa naha di melang ka wona ha di sebetse ha di hohle empa ke a le bolella hoba esita le Salomon kganyeng yohle ya hae ha a ka a ba le seaparo se jwalo ka sa e nngwe ya tsona. ka mantswe a mang Salomone boreneng ba hae why ka mehla bebele ha e bua ka dintho tse ngata kapa when the Bible is talking about the wealth and the riches e rata ho hlahisa kapa ho tshwantshisa taba tseo le Solomone hobane Solomone boreneng ba hae he was the richest king in Israel. He was the richest king nakong ya hae o ne a le reiki haholo jwale bebele le Solomone moreneng ba hae o ne a sa rapare ka moo dikgahla tsa naha di ne di apara ka teng kapa di ba ka teng mare modimo o na di apesa jwale o isa kae ka wena haebane modimo a kgona ho hlokomela ngwana eo e leng hore motswadi wa hae o shwele kapa o hlokahetse ha mme wa hae a hlaya ba hlokahala ngwana e ba kgutsana haebe modimo o kgona ho hlokomela dikgutsana o isa kae ka wena o wariswa ke o na le motho e mong a re wadiswang ke taba hore o batla ho nyalwa o na le motho e mong a wadiswang ke taba hore o batla ho nyala o na le motho e mong ya wadiswang ke hore na hore batho ba wadiswa ke dintho tse sa reng ngwadise batho ba lliswa ke dintho tse sa reng llese mare taba ke ena present yourself as holy before the Lord. In tlhaise ya halalelang modimo pela modimo bebele ya ka ke bala bua mantsana e re halalelang hobane le nna ke halalela o tsho Jehova ka mantswe a mang maemong ohle ha o ka wa rata modimo maemong ohle ha o ka dula ho modimo ha o ka wa sotlela
bolela hore Modimo ke a tseba hore wena you will do something about my life. God will do so. Hallelujah. Tatella David. Re atametse o fitla pheletsong ya molaetsa wa rona. Modimo a o apesa jwalo jwang ba naga. Kore Modimo Bebele mona e batla hore bontsha hore re bohlokwa. Kore mona o etsa le mohlala le ka jwang ba naga. Hore haebe Modimo a kgona ho apesa bojwang ba naga. Kore ka matshwao o batla hore ke batla ho bontsha motho ona hore o bohlokwa. Modimo o bona o lakatsa hore bontsha le Bebele hore bontsha hore re bohlokwa hakakang pela Modimo. Na Modimo a ka etsa motho ka setshwantsho sa hae e be ba Modimo o tlohella motho fela. Haeba le wena o kgona ho ba motswadi a ba le ngwana hae empa mo boulella o sa tsotele ngwana o e ka ba tromfuore kapa eng mare motswadi yena mo boulella mo rata o isa kae ka Modimo a keke a etsa jwalo jwang. That is why Bebele e re bontshang ka jwang e reng taba eo. Bo bang teng kajeno. Bebele re bo bang teng kajeno. Mme ho sasa bo se bo tla lahlela seboping. Bebele re hosane bo tla lahlela seboping mare Modimo o ntsa bo hlokomela kore ka mantswe a mang Bebele ba tla o bontsha hore tlohella dipelaelo. Tlohella ho belaela. Hobaneng bojwang bona bo tla akgelwa seboping ke Maria kajeno 2012. Ke Maria kajeno. Empaneng Modimo o na ntse a hlokometse bojwang hlabong. Ha a kgona ho hlokomela bojwang o isa kae ka wena o le motho. Bana Bebele. Na haholo o keke wa le apesa. Na haholo o keke wa le apesa. Lona batho ba tumelo e nyenyane. Lona batho ba tumelo e nyanyane. Ke moo ke reng. Ke moo ke reng. Le se ke la belaela ba hore re tla jang. Ke moo ke reng le ska belaela hore na re tla ja eng. Kapa re tla nwa eng. Hore na le tla nwa eng. Kapa re tla ikapesa kae. Kapa le tla ikapesa kae. Hobane ntho tseo tsohle. Hobane ntho tseo kaofela. Ke tse batlang ke bahetedi. Oh, hallelujah. Tjena na we. Bebele re ntho tseo di batlwa ke ba eng. Ke bahetedi. Bahetedi ke bona ba batlang ntho tseo. Bahetedi ha ba robale ba tonta hore na ba ka etsa jwang. Motho wa bo mekgwaneng hore na a ka bola bo mang a nke tjhelete tsa bona. A ka nkela bo mang koloi tsa bona. A ka etsa eng a ka thuba ntho tsa mang hobane dintho tseo tse o llang ka tsona di loketsa bahetedi. Mare mamela. Bebele e reng tswela pele ka Bebele. Empa ntata lona ya mahodimo. Empa ntata lona ya mahodimo. O tseba ho ba le hloka dintho tseo. Mamela Modimo wa tseba o hloka eng. Haebane o lokela ho nyalwa Modimo wa tseba wa hloka ho nyalwa. Haebane o hloka bana Modimo wa tseba lenyalong la hao ha o nyetse o hloka bana o hloka bana o tla ba fumana. Modimo ntho e nngwe le e nngwe Modimo o ntikile o tseba a le ha ke tsamaya le ha ke rometse a re lentswe le soka le ba teng le laka wena o le tsebile Modimo o tseba ntho e nngwe le e nngwe le pele e etsahala le pele every wish that is my wish God knows. So hobane o tlameha ho bona o belaetswa keng haebe Modimo a tseba tsohle. Ntho e etsang hore batho ba dule ba hloname. Ntho e etsang hore batho ba dule ba ka le ditepsele letsatsi le tjhabang le dikelang ba etswa ke hobane ha ba tsebe hore Jehova o teng ya ka ba lwanela. Mamela batho bana ba dula le ka le ditepsele ha e sa le batho ba lefatshe fela le bana ba Modimo ba le ba pholositswe o bone ka le ditepsele o bone ka le disono le bana keng na hobane ha ba tsebe greater is he that is in us than the one that is in the world. Ya moholo ke eno ya ka re ho feta ya lefatshe. Hallelujah. Hallelujah. Rajesu Christ. Rajesu Christ ya bo. Hallelujah. Empe le batle sa mmuso wa Modimo. Se batle sa mmuso wa Modimo. Le o loka ha ona. Pele
Kreste Jesu wa ba le mosebetsi yona o batlang Kreste Jesu a ena le wena gore Jesu Kreste nkile karolo bophelo ba hao o tlo atleha o tlo hlola o tlo tswella mare ha o ka batla ntho tseo o sena modimo di lo bolaya ho na le batho ba modimo ena ka ba file dintho tse kgolo mare ka lebaka la hore they are not in the position to possess those things ba bona ekare modimo ha ba bone mare modimo o batla hore ba hole they must be mature mentally and spiritually bala bibi Lempe le batle mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona pele. lempe le batle mmuso wa eng Wa mahodimo wa mahodimo le le ho loka ha ona pele. le ho loka ha ona pele Mme dintho tseo tsohle le tla di ekeletsa. ka mantswe a mang dintho tsohle le tla di ekeletsa Ka baka leo, ka mantswe a mang taba ka tjena o tlo ekeletswa ntho e nngwe le e nngwe e tlo ba bona ntho e nngwe le e nngwe e batlang ha o batlile modimo pele e seng o batlile mojolo pele o batlile modimo pele e seng o batlile bojwala pele o batlile modimo pele e seng o batlile bokgonatha pele o batlile modimo pele e seng o batlile dintho tsa hao pele ha o batlile modimo pele o ke ke wa belaela o tlo ba le thabo o sa tsebe o thabiswa keng o tlo bona o smile o sa tsebe o smileiswa keng o sena letho o sena gauta le silivera that is why Petros a ne a bua mantswe ana ha ba ya ho batho ba bang ba re ha re na gauta le silivera empa re tla ho wena ka lebitso la Jesu empa leng ha o na le lebitso la Jesu o jwalo ka o na le gauta le silivera o jwalo ka o na le tsohle mare ka baka la ba hore batho ba lefatshe lena batho ba mofuta ona o re phelang ona o ikgantshang o nahana hore ha o na le Jesu o na le ntho e leng hore e lahletswe ke boleng batho ba nahana hore ha o na le Jesu o na le ntho e lahletsweng ke boleng e outdated o tshwanakala le motho ha o ka mo bolella hore dintho tseo modimo a o etseditseng tsona ha o botsa hore na o fihletse eng jwang ha o ka mmolella ke ka lebaka la Jesu ke ka baka la mohau wa modimo banka e ka re wa ba phoka banka e ka re ha o tsebe hore na o ka reng empa ha o ka bua ka dintho tse tshwarehang wa re o peituwe o kapisitse o entswe kwana ba tla o mamela mara ha o ka ba bolella hore ha se ntho tseo ha ke tsamaisane le mepeituo ha ke tsamaisane le mophatsuo ha ke tsamaisane le ke tshepile modimo ke tsamaya le Jehova ke tshepile yena go ka mosoba ka mo ho yena dintho tsaka tsohle di ho yena dikgwebo tsaka di ho yena bophelo ba ka bo ho yena bo ka mosoba ka bo ho yena bana ba ka ba ho yena ha o ba bolella taba tseo batho ba nka e ka roa empa mare tlobolwe se ke wa belaetswa ke Hallelujah. amen. Kaitella bibi. Torape. Hallelujah. Ka baka leo, le se ke la belaela tsa ho sasa. Hobane ho sasa ho tla ipatlela se sa hona. Ka mantswe a mang le ska ipelaetsa ka tsa ho sasa. Tsa ho sasa ho tla ipelaetsa ka ho Hallelujah. Letsatsi ka leng. Mamela mona mo re. Ho tebele ere. Ho sasa ho tla ipelaetsa kapa ho tla ibuari
Jehova o na le bokamoso bo shebileng o sa tsotele hore na o ruteile kapa ha ruteya empa neng a tshepo ya hae e le go Jehova motheo wa jwalo o na le bokamoso ke batho ba ba kae mo lefatsheng bao teng ba na le bokamoso bo botle ba ruteileng empa ba ileng ba ithunya ba ileng ba ipolaya ba ileng ba itlhanka ba ile ba iketsa dintho kaofela hobane ha ona bokamoso dinthong tseo Bibele e re boleletse hore tsohle tseo maruo le diaparo di batluwa ke baeteng a se ntho e mpe a le ngwana modimo a na le tsona mare ntho e ntle ke hore ha o batlile Jesu pele ha o na le mmuso wa modimo pele ke tsona mo e leng hore taba tseo ho hotle it's good to have those things ha e ba le pele o batlile mmuso wa modimo pele le ho loka ha ona letsatsi ka leng le letsatsi ka leng le lekana ke tsietsi ya lona letsatsi ka leng le lekana ke tsietsi ya lona ba e sonkere go belaetswa ke go na le motho yo mongwe yo e leng gore ngwana wa gae o kena sekolo koko it might be in Cape Town it might be mona Bloemfontein yena le mapolasing kapa le kae o belaetswa kore ngwana kae ka ba o kae o na le mo ngwana hae o tsonkong o belaetswa ke ntho tseo o belaetswa ke ntho tse ngata mare mamela Bibele e re letsatsi le leng le le leng le na le ho le ka ipelaetsang ka ona kapa le ka itsamelang lona don't worry about it don't worry about each and every day tshepa modimo ska belaetswa ke letho ho na le e mongwe wa pula empa le motho ena jwalo ka pula jwalo ho na le ntho e mo belaetsang o ile a rapellwa ke baruti ba bangata ba tumeng le ba sa tumang empa neng o santsa belaela a re ka ba ke tla fola na mare tlo go jwetsa o tla fola ka lebitso la Jesu o itse o nkile mahloko a rona ohle re fodisitswe ka maqeba a hae hallelujah amen a re emeng ka maoto a rona ha ona letho leo tlameileng ho belaetsa mamela bona ko jwetse doctors results are true but are not final di-result tsa di-doctor di ke nnete mara di final ba ka o bolella hore o na le kankere empa le ntho ko tseo tsohle di a fetoha ha o fitlha Morena Jesu. Morena Jesu ke ngaka ya rona. Morena Jesu ke yena a fetolang maemo. Haebaneng o teng letsatsing la kajeno hore Morena Jesu ke phetse bophelo ba ka nako e telele ke sena le wena, o ko ngole lebitso la ka bukeng ya bophelo, ke bitswe ngwana wa hao. Ke kgathetse ke bophelo boo ke bo phetseng nako e telele, kajeno fetola bophelo ba ka, ke bitswe ngwana hao, ke pholoswe ka lebitso la Jesu Kriste Morena wa rona. O tlo amohela, o tla kena jwalo ka sesinyi sane se ne se re nkgopole le nna ha o kena paradiesing. Ha o tsotelehe o phetse nako e kae o sa mo tsebe, ho bohlokwa ke hore o qetela bophelo ba hao jwang. Modimo a o etse hantle ka lebitso la Kriste Morena, amen.